Essoe engka mupa kekuatan narekki Puang Allah Ta'ala untuk paegaiwi amala-amala madecetta. Karena iyatommitu amala-amala madecetta matu mancaji appunna-punnangeng mannennungetta ri olo ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Bahkan essoe engka mupa umuru narekki Puang Allah Ta'ala. Iyaenahe umuru'e biasa wapparingngerangeng makkeda iyatu ku linoe engka eppa passaleng lao tenrewe. Tegaenaro yang pertama iyanaritu ada pura messu'e ri timue. Sehingga iyanatu narekko elo'ki mappessu ada-ada, parellupa ipikkiriki, parellupa ipikkiriki. Karena igana missengngi mapeddi atinna temmarengkalingae. Yang kedua, anu lao de'e nananrewe, anu pura yabbereangnge. Nakko tabbulu purani yabbereang iyatu agagae, aja'na tau taharapi untuk iya alappai ngerewe. Dan yang ketiga, lao tenrewe iyanaritu anu pura nakennae uki, bettuanna nakko pura napattentu Puang Allah Ta'ala makkeda mancaji tau sugiki ku linoe, pasti mancaji tau sugiki. Anu pura napattentuna Puang Allah Ta'ala makkeda engkaki siarai Baitullae, pasti siarai Baitullae. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala makkeda narekko mancaji pemimpikki, pasti mancaji pemimpikki, de'gaga wedding halangi. Karena memang anu pura nakenna uki'na. Dan yang terakhir iyanaritu umuru pura laloe. Iyaenahe umuru'e he parellu ipadecengi ajokkangenna, sarekkuammengngi aja namassia-sia. Iyaenahe narapi wala sebagai ada-ada sipparingngerangeng mammuare, insyaallah engkai mabbarakka lokka ridi maneng, makkutoparo lokka ri alena tau mabbicara. Mammuare sininna pakkasiwiatta, sininna ibadata engkai natarima malempu Puang Allah Ta'ala, nassabari naengkaki mattama ri laleng surga pammasena.